A veces pasa, vivimos tiempos difíciles, tiempos complicados, y la vida se nos va pasando. Estamos ante muchas cosas que podíamos hacer, pero no la vemos. Muchas personas que podíamos tener a nuestro lado, pero no las vemos. Miramos a veces tanto dentro de nosotros que nos olvidamos lo que está afuera. Hay veces que la felicidad, el amor, está ahí cerquita, al lado, pero no lo vemos. ¿Podemos cambiar esto? ¿Podemos darnos la vuelta y ver a esa persona que está a nuestro lado? Deberíamos de poder. Nuestros miedos, frustraciones y temores son montañas que nos impiden ver que la felicidad a veces se encuentra muy cerca. Es hora de cambiarlo, es hora de darnos la vuelta. Es hora de ser un poquito más felices en este viaje. Y yo puedo ayudarte.